À vous tous, mes amis, mes semblables, mes frères, monstres privés d'humanité, vous, guignols et bouffons, enfants de la misère, en marge de la société, pour que l'homme aveuglé par ses rages amères contemple enfin votre beauté et récolte un à un au ventre de la mer les fruits mûrs de l'éternité. Je vous dédie ces mots pleins d'ombre et de tendresse, à peine un baiser de velours, un souffle imperceptible, une douce caresse sur l'océan de vos amours. Faites tomber les murs de votre forteresse, abattez la plus haute tour, mêlez-vous aux mortels, dites à leurs altesses que Dieu les aimera toujours. Tout à fait comme vous, monstres de la géhenne, enfants vomis par d'autres temps, difformes rejetons aux gueules inhumaines, larves noires du Léviathan. Et si mon cœur me dit que vos âmes sont pleines d'un mystère plus envoûtant que celui du dandy ou du semeur de haine, c'est que le vôtre est éclatant. J'aimerais peindre mieux vos visages étranges comme le ferait un miroir, descendre tout au fond de vos tristesses d'ange et remonter vos diamants noirs. Mais l'homme indifférent s'enlise dans la fange, un peu plus bête chaque soir, et je presse son cœur comme une vieille orange d'où il ne coule aucun espoir. Ces textes ne seront pour la pensée du monde, pour les courtisans et les rois, que les échos lointains d'un autre champ du monde, échappés d'une obscure voix. Des fleurs nées de la nuit, sombres et infécondes, inspirant la crainte et l'effroi. Et vous, pauvres martyrs à la beauté profonde, vous devrez porter votre croix. Vous devrez traverser de sinistres orages, comme vous l'avez toujours fait. Et le désir d'aimer, la force et le courage produiront les mêmes effets. Ils vous accuseront, à travers tous les âges, de leurs innombrables méfaits. Et vous verrez tourner, comme des lions en cage, vos grands rêves insatisfaits. Vous savez qu'ici-bas l'hypocrite justice rampe et bave devant les dieux, les monarques repusent au sein gonflé de vice, les seigneurs les plus capricieux. Et leurs vils courtisans, avides d'artifices, percevant la joie en vos yeux, comme d'affreux vautours, sont d'infâmes complices qui ternissent vos jours radieux. Alors pardonnez-moi de n'avoir que la plume pour combattre ces imposteurs, ou soulager un peu du poids de l'amertume en le partageant au lecteur. Votre immense beauté est une œuvre posthume qui fleurira dans la douleur. Que les ténèbres soient et répandent leur brume sur ce monde plein de noirceur.